Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam kardom pajir-iklo. Kardom. Pini abang ta ilitum monit aning aputhak le chethan-ik lonang. Monit aning ingdeng kethom. Lapen pini ilitum kachethanji alam ke ilining arlo kedo jasemet ilitum a-ot bangphli kedo aputhak le chethan-ik lonang. Anuttin amonit along ta jasemet bangphli a-ot do. Ilitum pirthe along kacheman ke kolo abangsi ilitum ardi kepi ma, lason atengsi cheman-ikpo. Non chethan-ik lonang, isi alam arjan along jasemet bangphli amonit do. Hala nokbe mate hero pulo, main part abang la do-ikpo. Lapen hala keheno abang gunda mate villain pu abanglo, la dopo. Lapen victim pu hala kesung kepho abang, lam arjan along hala a main part mate hero laso chepho chero, mane alang pen chepho chero atum aphan hala gunda abang nepon-ik chekpo, lapen aduk padopo. Lahai atum aphan victim pulo. Lapen inut hala kurusar pu, mate la nokbe aphan mate main part aphan kethan bidi sori kepi abang guide pulo. Lasi ilitum anuttin along ta la bangphli a-ot do. Ilitum ekai along kacheman, cheman me ta la ot phli atengsi cheman-ikji. Villain pu abang ke lake kaiketa keme thekdam along lake heno loklo. Lasi ilitum kaiketa pirthe along kaiketa negative mate hala keheno si mathadamver thekdam longver pote labang ke ilitum ke hala gunda a-ot si do-ik koklo labang ke. Akeheno ot kaiketa abang aphan keme thekdam along kaiketa keheno, kaiketa keheno si keklemji, kaiketa keheno si kepuji, kaiketa keheno si kemathaji, lalo pulote hala villain a-ot si mate gunda laso a-ot abangsi ilitum aphan ilining along pachepahemphudetlo. Lapen jongsi ilitum kaiketa kaningri helpless pulo, mane jakong ave, hala lam arjan along ta hala hero api apo atum mate according atum mane hala gunda abang nepon chekpo, alangtum thangta bi-un'edetpo. Kopi nangrapnoi nangrapnoi kerap kechehang atum abang he. Hala hero le pajokje pulote latum kesungverpo, kesung dokokpo. Si lason a-ot ta do ilitum, ilitum kaiketa bidi jutdet pu chematha le itum ke un-elo, thangta le ave, jakong ave pu kachemathalo pulote ilitum ke lake victim a-ot lo, mate la inut kedo kesung abang. Kopai kaiketa kesunglo, thangta bi-un-elo pu la odet, obo, lason a-ot dokoklo pulote labang ilitum ke hala victim a-character mate a-ot si do-ik koklo. Lapen do-iklang hala guide. Guide pu ke inut lam arjan along ta inut ke akesar muchotchot, bidi suri kepi abang amastor pu pulo. Hala hero aphan kethan keja abang do. Labang ke guide pulo. Ilitum ta ilining arlo isi akamatha keme atham bidi suri intelligence pulo. Labang do. Lason lote lason planji, lason keheno, lason keme pu laso ajakong do. Laso ajakong aphan ilitum ardi pilo, laso a-ot aphan ardi pulote lake ilitum guide a-ot dokokpo. Seta monit atum anuttin amonit ta kepinchong kopi aphan lo, amethang akai along alanglitum aphan kepinchong ke inut anokbe aphansi kepinchong. Anuttin amonit ta amethang akai along ke alangsi anokbe nangpo. Kecheng ahut ke Lamarjan along nokbe mate menpar abang ke, kecheng ke thangta avedetji, jakong ta aveji. Pusi aphi abang ke kurus aphan choripo, methang aphan jakong chipipo, Arnam aphan chordompo, lapen methang ning chepangtangpo, ha aphi ke alanglisi haidetji. Lasonsi ili kai along ta asonlo. Ili kecheng ke kesung dui, phung dui, kesung dui, keduk dui. Tebonsita ilitum guide, ili ning arlo kedo hala gyan mate bida kedo, laso aphan charjusi, ilitum ning kere aphan charjusi, ilitum pirthe along kesung do-an ta kechepajokji laso ajakong ke ilitum along do. Athema ilitum aphan nangkachonse, plangmena pen nangkachonse ta laso aphanlo. Ta ilitum ekai along ke ili methang henlo anokbe. Lasi labang kaiketa ilitum chipini. Lasonlo pulote ilitum pirthe along neke ale ave, neke un-e ho pu lason ta avekdetpo. Mate kaiketa ke heno bang aphan kejong la ta avedetpo, inut anokbe si chemanpo lapen ekai ke ha kejut ke ale chepadunpo. Kurvangthu.